Nyob zoo nawb. Hnub no ces peb cov niam tub yuav tuaj mus nruam nplej pem toj siab os. Los los nag thiab ces, los nag nag thiab ces hnub no peb mam tuaj na. Hnub no peb mam li tuaj mus nruam nplej. Peb tuaj txog puag nram kev nce toj no na. Neb, neb mus teb, Lauj, mus teb. Ces peb tuaj mus puag pem teb na. Tus me nyuam ntxhais hlob no ev su. Tus yawg thaub tsis nyob tsev lawm ces mus ua num lawm ces peb tuaj mus ko taw xwb na. Tu no pem ces mus nce toj heev na. Nce toj puag pem u, nce toj puag pem. Hais nyob zoo lauj. Txoj kev nce toj xwb na. Nrog peb mus nruam nplej os. Ob hnub no ces tsis khoom los ua video li lawm. Nplej tsis tag mas nyuaj siab kawg li na. Nrog peb mus nruam nplej na, tsoom phooj ywg na. Txoj kev nce nce toj li no. Koj ev su puas hnyav? Tsis hnyav. Tham lus mog. Koj ev dab tsi hauv kawm? Ev su. Ev su thiab ev dej thiab ev nqa ris. Mus na, tsoom ib phooj ywg na, nrog peb mus nruam nplej os. Peb tuaj mus nruam nplej pem teb toj siab, tab sis mas kev nce toj thiab ob peb hnub no ces nplej zoo zoo kawg nkaus li lawm ces ua tsis tau sai li. Tuaj mus ua teb puag pem teb toj siab no, thaij tej niag hav xyoob hav ntoo li no rau nej saib xwb los nej txhob xav li cas na. Ntuj los los nag thiab ces ua tsis tau nplej thiab ces nplej zoo zoo li lawm ces no nyuaj nyuaj siab li na ces tsis khoom los ua video los hais kwv txhiaj li lawm. Tuaj mus ua khwv khwv ib hnub los txog tsev los sab sab thiab nkees nkees ces caum tsis tau nej los nej txhob xav li cas rau kuv no. Kuv nruam nplej tag los ces kuv li mam los caum nej na. Nej txhob xav hais tias nej caum caum kuv, kuv tsis caum nej no. Nej yuav tu siab yuav xav li ntawd rau kuv na. Kuv khwv khwv thiab ces kuv tsis muaj lub sij hawm li thiab ces kuv tus txiv tsev los nws tsis khoom pab kuv ntau thiab ces nws muaj muaj num mus thiab ces kuv niaj hnub dai ncuv me nyuam tuaj mus nruam nplej xwb ces kuv tsis muaj lub sij hawm los caum nej li video lawm na. Ces nej ho txhob xav li cas rau kuv. Tej lub sij hawm es kuv ua nplej tag no ces kuv mam rov qab los caum nej es los saib nej cov video rau nej os ib tsoom phooj ywg na. Ntuj los los nag ces ua nplej los ua tsis tau hlo thiab. Twb tshav ntuj tsis muaj peb plaub hnub ces twb rov qab los nag lawm thiab ces ua tsis tau nplej li. Nyuaj siab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Nyuaj siab tshaj plaws li os. Mus los neb los. Txoj kev no los nce nce toj heev na. Ces tuaj puag nram kev se tuaj rau pem no ces kuj deb tsawv thiab. Kuj deb tsawv thiab. Deb deb mas tuaj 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 txog pem teb ces twb yuav tav su lawm na. Ub, koj nkawd kho lub av tag li na. Maj mam mus. Tig tuaj mos. Tig tuaj na no mas hais lus mos. Mus nruam nplej pem toj siab ces nrog peb mus ke no. Hnub no kuv npuv tsis khoom es kuv niam peb tuaj taw os, nrog peb mus nruam nplej no mos. Sab tiag tiag na, txog siav lawm xwb. Tseem nqa su thiab, ev me nyuam thiab, nce toj kawg li sab kawg nkaus na. Ntawm no ces kuv tus me nyuam ntxhais hlob, nws ev dej tuaj mus pem teb peb thiaj laib dej haus no. Neb koj ev puas hnyav os? Tsis hnyav. Tuaj txog ntua pem hav xyoob iab thiab na. Sab tiag tiag li lauj. Txog siav heev. Niaj hnub tuaj txoj kev no xwb, nplej tsis paub tag ces tuaj tuaj txoj kev no dhuav tag li os ib tsoom phooj ywg. Tsis tuaj mus ua teb los tsis tau mov noj, tuaj mus ua teb los txom txom nyem kawg na. Tuaj mus ua teb txom nyem heev. Ev los ev me nyuam, ev los ev su, nqa los nqa mov li no na. Nqa mov no xwb, ev tsis laib kawm ces nqa mov xwb. Mus kiag tsis muaj hiab tom koj na. Kuv mam nqa hnyav hnyav koj lub. Tsis hnyav. Yog tuaj txog tej niag hav xyoob no, tsoom phooj ywg, tej me hav xyoob ntsuab xwb xiab li no es twb yog lub 11 hlis 2021 lawm na, twb yog dhau mus rau 2022 ces no lub sij hawm tsis tos yus li ces yus twb laus lawm ib xyoos thiab ces cheem tsis tau lub sij hawm li lawm na. Muaj muaj kab mob thiab mas ntshai ntshai kab mob thiab ces laus laus lawm los tsis tau xav tuag, ntshai ntshai tuag li na tsoom phooj ywg na. Tej me hav xyoob no los zoo nkauj kawg na. Tuaj txog pem tej toj siab hav xyoob ntsuab xiab li no kuj kho siab kawg thiab na. Kho siab khuav li os ib tsoom phooj ywg. Mus yuav txog teb lawm no ne os. Noj qab nyob zoo os kuv ib tsoom phooj ywg. Nej puas ntshe ib tsoom phooj ywg nej twb ua nplej tag ces nej twb tau los nyob tsev lawm os. Ho kuv ces los los nag thiab, tib tug xwb ces ua nplej tsis paub tag li ces tsis khoom nyob tsev li na, tsis khoom nyob tsev los ua video tej kiag hlo lawm. Ces tau muaj plaub tsib hnub no ces kuv twb tsis khoom los mus ntsib nej nrog nej hais lus thiab caum nej li los. Los nag ces Tej khoom khoom nyob tsev thiab. Ho tus nag nrho ces yuav niaj hnub tuaj mus ua teb ces yuav niaj hnub caum txoj niag kev no txhua txhua hnub, tuaj tuaj kev dub tag li los nplej tsis paub tag li os. Sab kawg li lawm. Tsis sab koj los ne? Sab. Koj ev dej xwb, ib thauv dej puas hnyav na? Hnyav ces koj muab koj dai xwb nawb. Tuaj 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 tsis tau li lawm. Nyob zoo os tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua nawb.